Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunya ng Martes. Kami ang maatod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Teralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, DPWH handa na sa Oplan Baklas kan mga campaign materials na dai sa tamang lugar asin bako tama ang sukol. Taraba sa tutoring program, planong ilansar kan gobyerno probinsyal kan Albay asin DSWD sa maabot na bulan nin Mayo. Gobyerno Provincial Canalbay nagtaon in 15 milyones pesos sa DepEd Schools Division para sa palarong panglalawigan. Apat na lahar-prone barangays sa Kamalig Albay makusog na pigbabantayan kan Kamalig Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa lado national, articles of impeachment kontra kay Vice Presidente Sara Duterte pwede nang puunan na pag-adalan kan mga senador. Impeachment trial kontra VP Sara Duterte mapuon pagkatapos kan SONA. Artificial intelligence gagamiton sa weather forecast, sabi kan DOST. Finland nangangaiponin mga obrerong Pilipino. Sa ibang nasyon, Hamas kinondenar ang pahayag ni Israeli Prime Minister Netanyahu na dapat isulong ang Palestinian state sa Saudi Arabia. Baretang Sports, Philadelphia Eagles kampiyon sa 2025 Super Bowl. Detalyas kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Handa na ang Department of Public Works and Highways 3rd Engineering District Office para sa Operation Baklas kan mga campaign parapernalyas ngunya na aldaw sa pagkikipag-uron kan DCGB News kay DPWH 3rd District Engineering Office Engineer Cornelio Relativo. Sinabi kay ni na kay Bananinda sa pagbabaklas ang Commission on Election, Philippine National Police as in Department of Environment and Natural Resources na may katuyuan na haralion ang gabos sa mga campaign para pernalya sa palibot, lalo na sa mga pampublikong lugar sa pagpuon kan kampanya sa lado nasyonal. Sinabi ni Relativo na i-deploy niya ang sa iya mga tauan tanganing o kay Banan ang duwang truck para sa pagkarga kan mga arali o na poster alagad ang pagdispose kini nasa poder na kan COMELEC. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Plano kan gobyerno probinsyal kan Albay as in Department of Social Welfare and Development na ilansar ang Tarabasa tutoring program sa bulan kan Mayo ngunya na taon. Target gibuhon ang pilot implementation kan nasabing programa sa Banwaan Candaraga magpuon Mayo 19 sagod Hunyo 14 ngunya na taon. Ang Tarabasa sarong 20-day cash for work program kan DSWD na may katuyuhan na magtaonin asistensya sa college students asin matabangan ang mga estudyante sa elementarya na nadidifisilan sa pagbasa. Ang mga kwalipikadong college students hali sa daraga ang masirbing tutors asin youth development workers.
Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Dahil kay Puan na magsuolog din mga magarbo na gown kada primerong Lunes kan bulan. Inyong tinawanin na paliwanag ni Civil Service Commission Regional Director Daisy Ponsalan Baragais kung saan sayang ipinaliwanag na base sa revised dress code na ipinaluwas kan Civil Service Commission kada primerong Lunes dapat na nakasuolog ang mga empleados kan gobyerno nin ASEAN inspired na bado dalan ta miyembro kita kan Association of Southeast Asian Nation. Alagad, bago gustong sabihon na nakagaon asin magastos din mahal para magbakal nin asin mag-arkila. Sinabi ni Bargais na pwedeng gamiton digdi ang mga accessories, modern barong, modern Filipiniana, mga sablay asin iba pa. Piglinaw niya na siring na mga bado day dapat pagalion o paghubaon matapos ang flag raising ceremony. Dalante ini ang opisyal na uniforme kan mga empleados kan gobyerno. Meron na para naman sa mga uniform dapat naka-incorporar digdi ang tropical fabrics basado naman sa Philippine Tropical Fabrics Law. At ngayon, ang Mahigpit na pigbabantayan kan Kamalig Disaster Risk Reduction Management Office ang 7 river channels asin 4 na lahar-prone barangays sa nasabing munisipyo. Ang 7 salog na ini iyo ang Barangay Kumon, Kutmon, Taladong, Salugan, Ilawod, Libod, Tagaytay. Mantang ang 4 na lahar-prone areas iyo ang Barangay Anuling, Kirangay, Suwa, asin Tumpa. Ginibo ang nasabing river monitoring kan Kamalig Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office dahil sa makusog na pag-uran dahilan kan shear line na nakakaafektar sa Albay. 15 milyones pesos na fundo ang itinao kan gobyerno provincial kan Albay para sa DepEd Albay Schools Division Office nagagamiton sa palarong panglalawigan 2025. Inan kinonfirmar ni DepEd Albay School Division Office Disaster Risk Reduction and Management Coordinator Alvin Cruz kung saan ang kaibanan sa nasabing fundo ang pagtaon ng insentibo sa mga atleta na manggagana nin medalya. Pinasalamatan kan SDO Albay ang gobyerno probinsyal sa tabang na itinao para sa nasabing aktibidad. Miyembres na nakalatag naman ang gabos para sa pagpupuon kan palarong panglalawigan ginahapon sa Pebrero 14 sa Albay Sports Complex sa Ginubatan, Albay. Padagos ang suporta kan Commission on Population and Development o CPD Region 5 sa mga inisyatibo kan City Government of Ligao manungod sa Population and Development o POPDEV. Bilang parte kan misyon, papakusugon ang kakayahan kan mga institusyon sa pagpaplano asin pagpapautob kan mga POPDEV strategies asin pagtao ang CPD Region 5 kan Adolescent Health and Development o AHD panels sa syudad. Gagamiton ang nasabing panels sa pagkakaigwan ng U4U Teen Trail asin Parent Teen Talk na may katuyuhan na magtaon ng tamang impormasyon sa mga kabataan asin sa indang magurang. Siniguro man kan ahensya na magpapadagos ang mga programang nagtataon ng giya sa mga kabataan sa paggibo ng desisyon para sa mas maliwanag asin mas marahay na futuro. Ipigsuwestyon ni Albay Provincial Administrator Dr. Cedric Daep ang pagsumitir nin priority list kan mga proyektong may koneksyon sa pagpapakaray kan mga fasilidad asin serbisyo sa Manito District Hospital. Sigun kay Daep sa paagi kan listahan madali na madeterminaran ang mga proyekto na dapat matauan in prioridad asin para man sa matanos na paggamit kan fundo hali sa Health Facilities Enhancement Program 2025 grants kan Department of Health. Sigun man kay Manito
Hospital Administrative Officer Cristel May Balana. Saro sa mga immediate concern ninda, iyo ang pag-irahay sa Kesame kan hospital. Matatandaan na bigdalauman na matatawan ang nasabing PGA managed hospital nin asistensya hali sa DOH na minakantidad nin 66 milyones pesos. Naglansar ang Police Regional Office 5 nin programang KKK o Kabataan kontra Kriminalidad para pakusugon ang paglikay sa krimen sa tabang kan mga jóvenes sa Kabikolan. Sigon kay PNP Bicol Regional Director, Police Brigadier General Andre Dizon, ang inisyal na KKK gikan sa mga nainot na heroe kung saan ang mga jóvenes iyo ang nanginot sa pagmakulog sa banwaan. Kung kaya sa presenteng sitwasyon, ang mga kaakian man ang may kakayahan na magmakulog sa kanya-kanyang lugar. Dugang kan opisyal na ang mga jóvenes pwedeng mag-report nin mga krimen na sa indang nahihiling siring kan domestic violence, cybercrimes, illegal drugs, magin ang crimes against person and property. Iyan ang primerong gabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. Ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Mag-ugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Puun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padaba ka. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buwas agad, inom agad. Biogesic for Kids, mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking pigro na. Kagapay for more than 30 pigro lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified guwapi. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, love Hisham Ismail,
Hisham, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita. Ismail always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalyas kan Bareta sa Lado Nacional. Pwede nang punaan kan mga senador na pag-adalan ang mga articles of impeachment kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Nakapalaman sa articles of impeachment ang mga reklamo kontra kay Duterte kay banana ang annexes o pigsasabing mga ebidensya kontra sa Vice Presidente. Hinagad ni Senate President Chis Escudero sa mga kapwa niya senador na pag-adala ni Marhay ang mga ebidensya, siriman ang rule of evidence as in rule of procedures na pagagamit kan mga korte dahil gagamitin man hindi ini sa impeachment trial, lalo na ta nakatutok ang mga namamanuan sa impeachment trial as in nakasalalidi ang pagtubod kan mga Pilipino sa demokrasya as in sa Constitution. Mientras na mailing sa website kan Senado, ang 44 painang verified complaint may kinaraman sa impeachment ni Duterte Siriman ang mga annexes na kinababilangan kan excerpts o parte kan news conference as in live interview sa Vice Presidente na naging basehan kan pag-impeach sa iya kan Kamara de Representantes. Ipopost man ini ni Escudero sa Senate website bilang public document asin tanganing mapag-adalan man kan publiko. Magamit na ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA nin Artificial Intelligence o AI para sa weather forecast. Ini mismo ang kinumpirmar ni Science and Technology Secretary Renato Soledum dahil makikipagsabayan na ang ahensya sa ibang nasyon para sa weather forecast. Sigun kay Soledum, pinuna na kan sarong AI weather company hali sa Amerika ang paggamit kan AI para sa mas halabang forecast kan panahon hali sa 5 aldaw sagud sa 14 aldaw. Kaibahan sa mga pigigibo, iyo ang pag-zoom in kan datos para sa mga lugar sa Pilipinas para mas mapakarhay ang pagtaonin impormasyon may kinaaraman sa panahon. Apwera digdi, malansar man ang DOST nin bagong programa na aapodo na Elevate Philippines na may kamauotan na pakusugon ang nasyon sa paggamit nin artificial intelligence sa mga infrastruktura kan ahensya sa pagbugtak nin artificial intelligence hubs. Posibleng magpuon ang impeachment trial kay Vice Presidente Sara Duterte pagkatapos kan State of the Nation address sa Hulyo. Ini ang pahayag ni Senate President Chis Escudero sa press conference na ang SONA nakatalaan sa July 21 kung kaya ang trial mapuon pagkatapos kanasabing petsa pagpuon kan trabaho kan bagong kongreso. Pebrero 5 kan i-impeach kan Kamara de Representantes si Duterte kung sain
215 mga kongresista ang nagpirma sa ika-4 na impeachment complaint kontra sa Vice Presidente. May 25 kongresista man ang nagbukod kan sa indang suporta para sa impeachment. Inisusugban sa naging pahayag ni House Secretary General Reginald Velasco. Dakol na bakanteng trabaho na naghahalat sa mga Pilipino sa nasyon kan Finland. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Department of Labor and Employment o DOLE Secretary Bienvenido Laguesma na interesado ang Finland na magkuanin mga obrerong Pilipino para sa mga bakanteng trabaho na may kinaaraman sa turismo, pagkaon as in healthcare services. Kanakaaging semana, sigun kay Laguesma, nag-abot sa nasyon ang powerhouse delegation kan Finland as in nakahuron kaini ang Minister of Economic Affairs kanasabing nasyon para sa hiring kan mga Pinoy workers. Sa pinakahuring job fairs kanakaaging bulan, nagkaigwanan in posting ang Finland para sa mga tangro na trabaho sa saindang nasyon. Apwera sa trabaho, sinabi ni Laguesma na nagkakaigwa naman nin realisasyon. Ang bunga kan mga biyahe ni Presidente Marcos Jr. sa ibang nasyon dahil sa mga nagbugtak nin investment o kapital sa Pilipinas, nakaipuhan man nin dakol na obrero para sa saindang operasyon sa nasyon. Kaibahan digdi ang industriya ng enerhiya, manufacturing, as in electronic na mga ngaipon dakol na mga obrerong Pilipino. Pinili ni Presidente Bongbong Marcos si Maria Norina Tangaro Kasingal bilang bagong COMELEC Commissioner. Ini ang pahayag ni COMELEC Chair George Erwin Garcia sa iyang ad interim appointment kasuwapon. Si Kasingal nagserbi bilang Direktor kan COMELEC Legal Department bago ang sa iyang appointment. Sa salida niya, si dating COMELEC Commissioner Socorro Inting na nagretiro naman matapos ang 7 taon na termino. Bako masyadong apektado ang Pilipinas sa naging aksyon ni US President Donald Trump. Napundohon asin i-review ang gabos na tabang na pigtatao sa ibang mga nasyon. Ini ang pahayag sa Malacanang press briefing ni National Economic and Development Authority o NEDA Undersecretary Rosemary Edilion. Kasunod ka 90-day review kan United States Agency for International Development o USAID. Sigon kay Edilion, may epekto ini sa mga proyekto sa USAID alagad ibang mararanihan ang Pilipinas nintabang, partikular ang mga dayuhan na development partner para magpadagos ang mga proyekto sa nasyon. Hahalaton kan gobyerno ang 90 dias na review sa USAID dahil nagpapadagos pa man ang technical assistance na pigtatao kan staff kan USAID sa nasyon. Sinabi ni Edilion na magayon pa man giraray ang relasyon kan Pilipinas sa staff kan USAID apesar kan direktiba ni US President Donald Trump na ipapundungo na ang foreign aid sa man iba-ibang mga nasyon kaibahan na digdi ang Pilipinas. Barata hali sa ibang nasyon, kinundinar kang grupong Hamas ang naging pahayag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na dapat isulong ang Palestinian state sa Saudi Arabia. Sigon sa militanteng grupong Hamas, ang nasabing pahayag sa rong bako magayon na pakikitungo sa Saudi Arabia asin mga Palestino. Inumaninda ang Saudi Arabia dalan sa pagkundinar man kani sa nasabing pahayag. Nangapunan sana ang Hamas nin pagkakasararo kan Arab nation na kontrahon ang anuman na mapanratak na pahayag. Baretang sports, dinominar kan Philadelphia Eagles ang Super Bowl 2025 tanganing maibulsa ang ikaduwang championship sa istorya kan team. Dai pinaporma kan Eagles ang Kansas City Chief sa kamauotan kaini na maibulsa ang 3-peat. Imbis tinambakan sinda kan Eagles ang defending champion sa score na 40-22. Sa higpit kan depensa kan Eagles, haros dai makabalos ang mga Kansas star na sina Patrick Mahomes asin Andy Reid. Sa pagtatapos kan first half, pugol na kan Eagles ang 24-0 lead. Nagkamada ang quarterback na si Jalen Hurts, nin kabilugan na 293 yards asin tulong touchdown sa pagana kan Eagles. Dahilan